melin seán im a hóirim seo chun. Se, agus cíimi de sanis an chean óm a dám bre se builte lin, Cahall ó néil be se éine mar bóide, agus hiocha sin ó bhuachan, hiocha sin do siach, agus inis sealim ina bocamach sa ríthóchtach, bas cúnt an chárgar a bhan obair ar fadiantaca, bas idar bíde mar óna chun cléth a bhuachan. Bíach ar fad agus mar a dúras níos lóhe, Cahall ó néil, Lihe go léir a taspáint a cenna si a taf finir an líróid seo dírat is nach sa líadán an a chúla glimnach agus o an láhan ótam chónish. Se agus a mesiad ábalta an buas gubalón seo. Se a rís a chalón í a fachtaga í a rach fuan